Devlin, apni khan pura ke aji la news shuru kuribo. Eastern Nagaland People's Organization, ENPO khan pra recently forthcoming Indian Republic Day te celebrate nukuribo koina resolution di kena thaka te Eastern Naga Student Federation, ENSF khan pra CCSU, KSU, KSU Konyak, PSC, USSC, YAA, itu choita federation units khan ke itu resolution tu follow kuribole koishe koina jani paishe. ENSF khan pra Eastern Nagaland public khan pura ke aru students khan pura ke forthcoming Indian Republic Day te hissa nolobole koishe. Aru itu ekla nohoi kena army khan la program khan te bi hissa nolobole koishe aru army officials khan pra invite matile bi najabole koishe koina jani paishe. ENSF khan pra itu order to tai khan laga jaga pura te strictly implement kuribo koishe aru Eastern manu khan pura itu order to cooperate kuribole koina janai dishe. Saturday laga din Assam Nagaon jaga te police khan pra former student leader Kirti Kamal Bora ke eku reason nathaki kena taila theng te shoot kuri dishe koina jani paishe. Etu hatsa tu Saturday evening te hoishe. Tate police khan pra shoot kura te piche statement ekta dia tu tai khan pra koishe ki Kirti tu illegal activities te involve thaka nimte tai khan etu kadam tu loishe koishe. Hoilebi former student leader Kirti pra koishe ki Saturday evening tai ghor te jai thaka time te police khan pra rasta te ekjon manu ke mari thakishe koishe. To tai jai kena police khan ke ki karne eninka mari ase koina hudishe koi ase. Hoilebi police khan pra tai ke jawab nadi kena ulta tai ke abuse kura shuru hoishe koishe. Aru last te taila theng te shoot kuri dishe koishe. Tate police khan itu hatsa hua por pra polabo karne Nagaon Superintendent of Police Anand Mishra pra cover up story banai dishe. Tai pra koishe ki police khan pra Kirti ke theng te shoot kuri de nai koile toh Kirti pra police personnel khan ke mari kena injured kuri dibole thakishe, enika koishe koi ase. Tate students khan pra aji itu hatsa hua por protest kuri ase aru tai khan pra police personnel kun itu hatsa te involve thakishe itu ke jaldi arrest kuri bole demand kuri ase koishe. Students khan pra enika voice out kuri thaka te Sibsagar laga legislator Akhil Gogoi pra bi itu hatsa hua por condemn kurishe aru jaldi Nagaon Superintendent of Police Anand Mishra ke suspend kuri dibole demand kurishe koina jani paishe. January 19 laga din Aghunato Busti jaga te jui juli kena kam se kam choita ghor tate hostel aru shops khan julai dishe koina jani paishe. Officials koishe ki itu hostel julai di kena thaka te total 30 students nishina HSLC class 10 exam nimte prepare kuri thakishe koishe. Itu jui jula para students aru families bishi laga properties khan loss kuri dishe. Itu hatsa para total properties loss hua tu 1.72 crores loss hoishe koina officials khan para janaishe. To enika dukh sukh situation khan dikhi kena Aghunato Town Students Union, ATSU khan para state government, NGOs, social organization aru activists Nagaland te thaka khan ke enika dukh sukh families aru students khan ke modot kuribole request kurishe koina jani paishe. Union khan para affect hoikena thaka students khan ke bi mon di kena aru bi exam karne prepare kuribole encourage kurishe koina jani paishe. 22 January 2022 laga din Mumbai jaga te ekta 20 story residential building te jui juli kena kam se kam choijon manu laga jan loishe aru 23 opor manu ke injured kurishe koina jani paishe. Etu hatsa tu Saturday 7 AM morning te 18 floor te jui tu juli kena olaishe koishe. Officials khan para etu hatsa hua opor investigate kuribo karne four member committee form kurishe koishe. Tate Prime Minister Narendra Modi para etu hatsa te mori khan la family members khan ke 2 lakhs each dibo koishe aru injured hoikena thaka khan ke 50,000 rupees dibo koina janai dishe. Saturday, January 22 laga din, Shillong, Meghalaya jaga te hundreds opor anti-vaccination protesters khan para rally organize kurishe. Aru tai khan para etu rally organize kuri laga karan tu government khan para vaccine maribole force kuri thaka nimte kurishe koina jani paishe. Protesters khan para koishe ki state government khan para vaccine namara manu khan ke harass kuri ase aru jabardasti manu khan ke vaccine maribole di ase koina janaishe. Government khan para vaccine namara khan ke ekdam hisab nathaka la dikha ase, etu nimte protesters khan tu khushi napai kena etu rally tu organize kurishe koina jani paishe.